Merhaba değerli takipçilerimiz, yine mükemmel bir ürünle karşınızdayız. Döküm şöminemiz içerisinde pik dökümler kullanılmış bir üründür. Uzun ömürlü kullanabileceğiniz yatay bir modelimiz, mikro yakmazlığa sahip bir üründür. İçerisinde hem kömür hem odun yakabileceğiniz ürün diyoruz. Dışına ekstra emaye korumalı saç kullanılmış bir üründür. Hem pürüzsüz durma amacıyla hem de şık dursun diyerekten bu şekilde yakım malzemesinin kapağı camlı bir üründür. Isıya dayanıklı seramik camlar kullanımında fırını büyüktür. Mükemmel bir görseli olan bir üründür. Ekstra alttan çekmeceli. İçerisinde ister odunlarınızı ister eğitim malzemelerinizi koyabileceğiniz bir çekmecesi vardır. Hem şıklık katacak hem de mükemmel bir ısıtım katacak bir ürün diyoruz. 80 ile 110 metrekare alan ısıtma özelliği olan yatay döküm şöminemiz